NASA Ay'a geri dönüyor. Ama bu sefer yüzeyde küçük bir gezintiye çıkmak yerine çok daha büyük şeylerin yapılması planlanıyor. One small step for man, one giant leap for mankind. Neil Armstrong'un bu sözleri söyleyip uzay keşifleri tarihinde unutulmaz bir an yaşanmasının üzerinden neredeyse 51 yıl geçti. 1972 yılındaki son Apollo görevinden sonra yakın bir tarihe kadar Ay ile ilgili çalışmalar tamamen durdurulmuştu. Geçtiğimiz yılın ortalarında ise NASA, 2024 yılına kadar Ay'a geri dönmeyi ve yolculuk için kurulacak ekibin içerisinde kadın bir astronotun da olmasını planladıklarını duyurdu. Ayrıca Ay'ın Güney Kutup bölgesine ulaşmayı hedefleyen bu programa Yunan mitolojisinde Apollo'nun ikiz kardeşi ve aynı zamanda Ay tanrıçası olan Artemis'in adı verildi. Söylenecek çok şey var. O yüzden hadi başlayalım. We are returning to the moon. As a new generation of explorers. This time to stay. Fırlatma takvimi 2024 yılına kadar Ay'a ulaşılacağını söylüyor olsa da bu durum belirli ölçüde finansal kaynaklara da bağlı. Artemis programının 2019 ve 2024 yılları arasındaki 5 yıllık süreçte toplam maliyetinin 20 ila 30 milyar dolar seviyesine ulaşacağı tahmin ediliyor. Projenin finansal boyutu bir yana, NASA'nın Orion kapsülü için gerçekleştirdiği başarılı testler, insanlığı Ay'a dönmeye bir adım daha yaklaştırmışa benziyor. Orion uzay aracı, temel olarak alçak dünya yörüngesinden daha uzak noktalara yapılacak yolculuklar için tasarlandı. Roketi meydana getiren 3 ana bölümse şöyle. Muhtemel bir kaza durumunda uzay aracını roketten güvenli bir şekilde uzaklaştıracak LAS ya da diğer adıyla fırlatma iptal sistemi, astronotların bulunacağı ve çalışmalarını gerçekleştireceği bir yolcu modülü ve son olarak yaşam destek ya da aracın itiş sistemleri gibi birçok ihtiyaca cevap verecek bir servis modülü. Bu parçaların her birinin sorunsuz çalışması yolculuğun ve astronotların güvenliği için büyük bir önem ifade ediyor. 2 Temmuz 2019'da Orion kapsülünün hareket halindeki bir roketten güvenli bir şekilde ayrılma testinde ise fırlatma iptal sisteminin üzerine düşen görevi başarılı bir şekilde yerine getirebildiği duyurulmuştu. Öte yandan Orion kapsülünün uzun süreli uzay yolculukları konusunda biraz yardıma ihtiyacı var. Bu noktada devreye SLS denilen bir fırlatma aracı giriyor. Henüz test aşamasında olan bu roketin temel görevi Orion kapsülünü Ay ve belki de Mars hedefli programlar için uzaya taşımak. Bununla birlikte birçok farklı görevde kullanılması planlanan SLS, ilk olarak insansız uzay görevi Block 1, sonrasında mürettebatlı bir kargo görevi olması beklenen Block 1B ve NASA'nın en güçlü mekiklerinden biri olacak Block 2'nun yer alacağı fırlatmalarda kullanılacak. Artemis 1 göreviyle ilk gerçek uçuş testine girecek olan dünyanın en güçlü roketi SLS, yaklaşık 98 metre uzunluğa ve 2600 tonluk bir ağırlığa sahip. Bunun yanı sıra SLS Block 1 görevindeki kalkış sırasında 39.000 kilonewtonluk bir itiş gücüne ulaşılabileceği tahmin ediliyor. Ki bu da güçlü Saturn 5 roketinden %15 daha yüksek bir itiş gücü anlamına geliyor. İlk etapta 26 tonluk bir yük taşıma kapasitesine sahip olacak roketin, ileride yapılacak eklemelerle bu oranı en azından 46 tona kadar çıkarabileceği düşünülüyor. NASA'ya göre SLS tamamlandığında astronotları ve tüm malzemeleri dünyadan uzaya taşımak için gereken her şeye sahip olmuş olacağız. Hızlı bir durum değerlendirmesi yaparsak, kapsül ve fırlatma aracı olabilecek en iyi halleriyle kısa bir süre içinde hazır hale gelecek. Peki ihtiyacımız olan diğer şey ne? Ay'ın yakınında küçük ve kullanışlı bir istasyon. Adı ise çoktan hazır. Gateway. Ay ile ilgili çalışmaları çok daha pratik hale getirecek bu küçük uzay istasyonu, dünyadan yaklaşık 400.000 kilometre uzaklıkta Ay'ın hemen yakınında konumlandırılacak. Orion uzay aracının ileri tarihlerdeki görevleri dahilinde sabitlenmesinin yanı sıra bu noktanın bilimsel araştırmalar, uzay yolculukları ve uzayda yaşama alışkanlığı kazanma gibi konularda kullanışlı bir üs olması öngörülüyor. Ayrıca 6 yatak odalı bir ev büyüklüğündeki Uluslararası Uzay İstasyonu'nun aksine Gateway tek odalı bir daire büyüklüğünde olacak. NASA, Gateway'i Ay yüzeyine iniş çıkış, dolaşım, yakıt ve yüzey giysileri gibi konularda da destekleyip bu yapıyı sonraki tarihlerde ticari olarak kullanabilmeyi de amaçlıyor. Yani belki de yakın bir gelecekte Ay insanların güzel bir tatil için en çok tercih ettiği yerlerden biri haline gelecek. Ay çevresinde konumlandırılacak bu istasyonun inşası için
Otomatik montaj teknolojisine sahip temel parçaların 6 fırlatmanın ardından hedeflenen noktaya taşınabileceği düşünülürken, yapının tamamlanması ise 34 fırlatmanın sonunda gerçekleşebilecek. Bu ilgi çekici uzay görevindeki önemli aşamaların tarihlerini merak ediyorsanız, Gateway'in tamamlanması için 2024, insansız Artemis 1 test uçuşlarının başlaması için 2020 sonbaharı ve ilk insanlı görev Artemis 2 içinse 2022 yılı üzerinde duruluyor. Ay'a yeniden iniş yapabilmeyi içeren Artemis 3 göreviyle de 2024 yılında nihayet uydumuzun Güney Kutup bölgesine ilk inişin gerçekleştirilmesi öngörülüyor. Önemli birçok gelişmeye tanık olacağımız ve oldukça kabarık bir fırlatma takvimine sahip olacak önümüzdeki birkaç yıla baktığımızda, Artemis programının başarılı bir şekilde uygulamaya dökülmesi ve Gateway gibi yenilikçi fikirlerin artmasıyla önümüzdeki 10 yıllık süreçte bir ay kolonisi, daha uzun vadede ise insanlı bir Mars yolculuğunun hayalleri kuruluyor. This is not hypothetical. This is not about flags and footprints. This is about sustainable science and feeding forward the advance of the human spirit. Because we are the pioneers, the star sailors, the thinkers, the visionaries, the doers. And because we stand on the shoulders of giants to go farther than humanity has ever been, we will add our names to the rolls of the greatest adventurers in history. Every day, every mission, we advance this calling.